Iya, tan sida ngrekanang. Adak makalaksana aja makabeh. Sampun wénten ring ajeng para sisya. Nyané Nyai suwada ring ajeng Ida Sesuunan. Melah tegak Nyai nah liat Nyai matur, matur déwa, matur ring Ida Sesuunan. Sur. Déwa Ratu, anakku, patut Betari Sesuunan menawi wénten sané patang ring titiang-titiang, mawinan geseng kalian titiang kadi mangkin, sampun pawecana sisya. Anak para sisya makabehan, bébék akena ikanan-kanan kekalih mangkin. Nah, jadi pelarang-pelarang bébék, bébék déwané apa dados? Mapan érang di waktu aja. Dengan érang kaya kita sesuunan. Ana durat maka wani manjing marikanan sirah diraja. Ada maling ane berarti lantas mai. Masa serah mai ke sirah diraja. Iya, jempu berada. Wong menara kedengaran maya sani. Mangkin enak prasamba. Upada mangarang sukunang bucan. Enak sing ada lén ku berada. Jadi ngiringan-ngiringan kadiang mari sesuunan ngelarang aja madan, cari. Lomakan ya. Apa sida? Oh, sida nangrumaken kanang jagat lemah tulis. Mangidan enggolan bumi lemah tulis, ya. Lamakana matemahan paguyang-guyang ning warah padya sekanang lemu sekanang. Nah, apa becik lagi pemaksud? Kadiang apa kita bersama? Mangkin kéné ada banyak. Ngiring aku sebentar. Matur, matur, Nyai, matur. Oh, yan mangkana pada gelar kena kegelaran. Agiat. Agiat. Punika sira tangking mas. Nikayonan. Orang-orang sekitar. Waduh, simang, simang. Najan sah padan kudu. Asam. Menak ida bersama makapura. Sampun yang mamuti, manjing tebar kanan kudésa, manjing kanan jagat. Sang pasti berlaya kanan kemana.